Thank you. Dharma Sastra. Kaya sakti kurang perbawa. Wong sang daging. Nah, iya. Nyén ngelah ucap itu. Rasa kalah. Galang tiang liburan. Galang imbusane kelawan. Tiang puri gelagah timbul Sukawati. Uli sapamadegan Ida Déwa Agung. Sugra tapi pakulun. Sané maparab Sri Aji Wirya Sri Wijaya. Uli sajeroning sastra, rasa ngepek ring angan Ida. Indik niki sastra. Paraja niki, niki paraja. Inggih telah ditulis ning kesayan ingkang patut. Makan paraja janu, janu ratu itu ika pangku. Enak kamarin sangat malu kelayu tuh. Éwah, éwah, rasa iya idurak mata. Bakal idang ngutuk, suwidang jagat Sukawati. Sing idang rasa idurak mata, bakal manjing, bakal bedoh. Kadi rasa pesu, iya sing idang, kadi natep rasa. Wabih antuk, ora patih, bau tangga, tangga mati. Semalih né, putaran, putaran Ida né kani tadi. Kani pilih duur segera titiang Déwa Agung Jambi. Sané nomor kalih, Ida segera titiang Déwa. Déwa Agung Karna. Sané pinih kalih Déwa Agung Mayun. Wéh. Rasa patuh kawitan putra putra di bawah dan itu. Rasa nemu gelang panggu bakin iya panjang kalawan. Pacuekan itu. Mawinan ngrasa menyujuk-jujuk rasa liya. Kéwala ngelah adi muka ibarat alat dija kadén laku. Nuwun pesan. Ya Allah. Ilian Déwi. Yan keluarga Nabi Said. Yén bisa lantas cai ngejang belog, oh, madan belog. Bisa jadi bagus. Belog, belog, setan, setan. Oh. Cukup sialé kalau. Hoi. Né madan ngiriang gumi gemuk. Gumi dayuh. Dayuh raos endi gumi? Ah. Yan uling pinggan, yan bakat sajuang, sek sek lak lak, bakat ngajuang. Gunung Kapuni. Né mawon mitra Betara Negeri, Betara. Aduh, kasih ini. Malinggih. Adi Sukawati. Pamekas di Puri Goroka. Goro inaran gedé. Gak inaran linggih. Linggih Sang Prajna. Mawen kéto pengaluk jagat. Wantu ikanan Ida Betara lima sing ratang. Né, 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 né. Yan uling pidan wan beli moya sekerti. Di suba amuné yen bakal kena sumati. Oh, pancing pojok. Raso yaso kerti. Betul, baseng puri. Wah, wah. Ya, sekerti. Luwih kapi-kapi. Luwih saja balahan kapi nawan puri. Wan curang gelo cigenadi. Oh, tinggal kekayaan. Woi, upaya sangkuri mati piti-piti pematulannya. Jangan sami. Rasa sing ada ning ae. Ha. Bener aja pisan kawon makin manjak saji. Tuli lantas ngucani kontra. Ada balik. Rancang raja Bantawan ulian keluwehan ukiran puri itu. Yén matia tiang Gusti. Oh, ada di Jawa Tengah, lantas tias, tias rasa pedas rasa. Gegajakan. Oh, acara lantas Sing nem tiang, ora ada apit lawang kano tadi. Ulian menah kedukih ni bedil ni lantas ben parade. Apit lawang, apit lawang, kekebit ben kalo nanti. Ulian waktu nak kena colah bakal nangkil ke polisi. Patut kasum ulin sang keton kalo. Ni maka cihna. Sang naga ni murah geluwih. Tuang Jaya Neraka bakal tiang. Cara betaran beli, betaran dia. Pasti bakal nepuk pekewah, halo. Ceng krana kéto, ulian kepitu. Karena malu sedulur kita jenak dini di Sukawati, kepala ke puri, golongan kéngkén lagi. Nah, kéngkén wiwit deh. Mana bumi golongan. Sarah kita saking mapan ngajeng kadi pekasan. Ngaca mengwini bakal nyuaken gedhe. Nah, ulian jasa ya. Bapak kane malu bumi kang sakasih. Bangio i balian batur. Ne mabuitin sida betaran beli. Punah kenang karo murka. Mabuitin sedangit juga ayung sedauh putra pagerisane. Putra pagerisane. Ne, kekuasa, kekuasa ulih. Ida betaran kai betaran beli. Ulih sekelok ganti ke di Gunung Batu lan muncul kekuasaan Ida Betara Patok. Awalnya ngadep tamiang beli buka jani buka imadan Sukawati. Sukawati. Langan putih. Langan. Suka iya. Ati lantas. Nah, kawikanan Ida Betara Dalem, ane cing madan dresta, ane cing madan awig-awig, ane cing madan pelarep, temas. Oh, ngepah. Sawireh kita mamargiang ne madan Catur logika cara. Catur logika cara. Cara dresta. Oh, ada purwa. Sastra dresta. Ada dresta, ada loka dresta. Loka dresta. Iya, bagian Ida Betara Dalem. Babun sepuluh bagian. Ning rana ya. Ya. Kesuper. Anjani pandem. Pandem wena. Cara pandem sampi lemo ulah pesepan. Ne betaran beli jani tunas kéngkén ya kang. Nah. Sudarman cai Sudarman beli. Beli kening kewau lih ida sang maka raja bangun sampun. Nah, kéngkén kewacanan ida di Sumaliwa. Ya, cai baru celaka banyak-banyak aja pada kerja. Suwireh aja semua macam. Ini ada puteran-puteran aja. Ini bakal ngencen linggih aja. Kejadian tidak ada apa. Nah, mula kepatutan. Nah. Mereka kayunan Ratu Mas Mani. Durus medal, durus medal, paripurna Soko Dewa. Duaning sampun éntar, titiang ampun sangka. Ora ada budaya, Wara pujangga, resi ngaji, yasa seni, mungguh asa, wiwah. Ratu, Ratu yang bijaksana. Raka Aji ngulah ratu, rasa tanpa dasar, tanpa sastra, mawinan Sang Hyang Aji. Purwa tigamane kukuh kakek sepan siksa. Aduh, ane badan Purwa Gama, nggih, mula isin Purwa Gama. Aduh, patut ngagem guna tresna. Ngapa raga icén tekén leluhur-leluhur ing sepuluh liwat? Coba punika. Mantrakaning dadi nata ayu sekat prata keti. Niki mulane makel pantes. Jalan niki mulane sing dadi. Hah, cepat, cepat, raga. Wandian welu kapupul ring sang nata. Yang mesti nglantar pati kawiganan leluhur. Lalu dadi pangandikan Ida Betara Dewata. Harusnya kemanten kepintaran intelektual. Nah, kepintaran intelektual itu, ya, nomor dua, ada kepintaran sosial. Ya, nomor dua, ada kepintaran sosial. Pangantep dadi besik. Iya, ratu dadi ratu, iya, dalam kepintaran intelektual. Itu dadi ratu idealis. Oh, patut ada. Oh, yang itu lagi, lagi, lagi. Nanging, apa ya kemar witanian sira tuan tu binging kalarian semua. Napi mawinan palpun nopor dewa semar. Apa? Raka tanda yang kami nujala di sira tuan. Tuan wénten sané bakat jantung baosan palpun nopor dewa. Nanging lamakana sida tumut maka sutanku kaping telu. Yata anu pana keripang kajang ulun kaya. Padahal ada baosan aja. Jadi puteran, puteran aja ini hanya ketelu. Oh, ida penak maka sutanku sira Déwa Agung Jambe, Déwa Agung Karna Mangkana juga Déwa Agung Anu. Duh, yén asapunika kadi pamandikan palungguh Betara Tuanku. Melinggih, melinggih riyin. Bagian cician jaga menang, Ida Hyang. Inggih sayuwakti menawi adi atur nyaman titiang turut. Melinggih atur. Majanten dari ring kereta bagus anu bagian titiang. Inggih. Né jani beli, ya, atugas. Bakal menang puteran-puteran itu Betara. Tuh. Itu kata-kata. Ini saya Tuhan syukur tetap diangkat hati. Lantas Betara, Betara, sambil dibaca ini. Ya, aduh, Ratu Betara Agung menang, paling bodoh, bodoh. Dua titiang kepunika yang benar. Kadi inggih Cokor Déwa mangda nampak sikti ring Hyang Ida. Ya. Paman. Iya. Inggih beli, beli sugera, titiang ngojah. Kadi paut, terakhir. Beli titiang sampun nyantun, sampun benar. Paut. Ida, beli, ida, ida, ini dia. Iya. Pada sira pepadang panjang seorang kami. Adi, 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 jangan. Ini yang anak kamu beri makan. Wanita, wanita, sira pelaksana. Oh, kapan? Ini yang dunia. Yang besar. Sing ada depan saling terlibat. Pacang ayakna ing dados saka dewa. Wani Wijaya. Sira dewa jambe. Ya, ya. Ya, ini matur ayu. Nah, hati-hati aja. Sing kena batin lawan sira aku ya. Jalan, jalan, ki kena ya. Aku batin hati. Déwa Agung Arga. Apa mantu lantas kanti nama cara di sini? Wamah kan taksek dahan. Ya. Pada pecikan ilmu lagi pulsa. Wah, adi, adi, adi. Wah, keluar nanti. Déwa Agung Arga. Itu aja Déwa Agung Arga. Beri demi mata. Runtuh bangun. Tangan Ida Yayi Pangirangga. Ida lantas bareng di peparengan. Siap. Wanda demi biaya tinggi sira orang. Bapak sampun pepek putra-putran. Waduh, Aksi, aksi, jangan sabar, api. Oli wau mangkat latihan bersama pemacul sutati bersama. Iya sira dewa agung jati. Singgih. Wakulut bapa Narendra kesamuakena yayating suta. Nunas lugra titiang ojah. Tadi atur. Inggih, inggih, Aji, Aji. Semah bangga banget. Okan-okan Aji maka sami nyaka pengkara kalih pinaka cinena bakti. Wancian semya kirangika Aji ning Luwih kati ula kata isuk sinangan demo kuat. Yang tapi dan indah gerak. Pada sirep mistariaken paman sudah. Dados naga sarwa bisa. Tebih sayuwakti. Palungguh aji ngeteng putra putra aji di mangga sami. Mangga wénten sida nyareng mriki ring balé paseban. Yaning kawilih dados napi menawi wénten jaga sarat baos. Baosan sapa yen matur. Nanaku kaping diri, kuingan. Ah, sida Betara Dwaga. Nana, jeneng. Jangan, puteran, puteran, aku diajak. Kita mau. Mabener, mabener, ya, saya satu. Bener besar. Satu jenenge aja. Kita mau. Yen mangkin ngenaken pangaran sira Rama, ya bapa mangkelawan kita. Nyejane melakang mesang ningkatkan mau saji ane kecimo keren anjang. Wah, marama sira Rama ya bapa ane piatun punang. Nah, bagus. Ya, melaosen pekudang-kudang kuasa dalem sapa. Nah, gelora waduh, wajib ngapel jagat kuasa. Mangke, oh, pada maya karena lama kana anu yada, sutane sira Rama ya bapa, mangentenan keduane sira, bapan yada nyata. Bapak, bapak, suba tua jeneng. Gapaning suba ada di papenan Ida Sang Kalometi. Mirip ben mani, mirip ben kuat yen aji bakal ketenak Sang Hyang Sang Kala. Awen itu, do tanake buka aji, nyerahken jagate teken jeneng. Jeneng bakal tambah. Kita baos. Yang kuning mangkane. Papucuk cening Déwa Agung Jambih, man geger. Mapan cening ané paling duur, mula cening né pantes bakal entos. Kaya tanda putra niki. Nisining baos aji apa dusik, waduh. Ayo, nggih, kira sapunika matur, matur, paling mungkin. Wali wau mangkana pascek, wara wandian ira Sri Narendra Semawa, Sri Narendra. Waduh. Bapa Narendra kasamuan, kasamuan, kasamuan. Dan kasidan, dan kasidan. Wiparaya rumasing jagat. Wabanana kanuragan pinanda pangertiaken. Masa danu angelaraken tingkah. Punah luhur di jago dia atur itu ya. Aduh, aduh, ini aja kuno pisan. Iya, kadi sapunika nutup bawa janan aji kaki boleh kadi we kaki dia. Titiang ten sida nangke di pikayunan ajine. Kadi ngrasa wabu kayun titiang nyangke titiang wali titiang. Lebih kadi becik ngelar keberadaan. Oh, aduh, anggon ke danu pakel ya. Cok. Hah? Uri wong uri nangis ya. Ya. Dengan itu dewa aku. Yang kan kasihan di tengah dengan itu. Ada ya tuh. Andan tuh. Déwa Agung Amono. Hadiang paman. Tidak. Nah, jadi semua kita atur jenenge ada, ada. Déwa Agung Karna ya bakal serah. Man, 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 geger jeneng Déwa Agung. Atur, matur. Mapan belet jenenge sing bakal sanggup, belet jenenge sing bakal sanggup ngraksa jagat. Jeneng keserahan apa kita mau. Muli wau mangkali semawon sira Déwa Agung Karna. Sira. Ampura takah, ampura takah, apa? Tangkas sudah, tangkas sudah, sebelum maksih. Mapan nitya kala ingsun anglaraken titah mangkiyana. Kesamuakena, kesamuakena, Bapak. Cek. Inggih Ratu Aji Agung. Atur ida yananing pakukan. Ampura pisan. Yéning titiang jaga ketitah, ngwawu jagat iriki ning Sukawati. Dening tan sida antuk titiang. Titiang jaga nglarang yoga. Ah, nglarang yoga, apa adane utang-utang itu. Taksih kecungkul kalih yoga, panjang. Nuwun. Anggen ida seger. Nak kewah, nak ngrasa. Uri wau bareng linggih. Dewa Agung Kanda. Ya. Dewa Agung Mayun Bagus. Dewa Agung Mayun kita mau. Iya, deh. Sang kajidan pengambil sira Rama Bapa. Nang apa kéto cara belé-belé déwa? Déwa Agung Jambe sing sanggup. Déwa Agung Karna belé cening masih sing sanggup, mapan nak ngelah. Nu ada poin besik. Cening bakal serahkan aji. Nyén membuat bakal kita aji laksanakan. Sejaman cening pan-pan kéngkén. Sanggup ampun. Matur, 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 matur. Yan tuni mangkana kayuh ling sadéna sané ngriyayat sira sutan. Nanging, jaka yakena punang kawi mudang yayatiki sira déwa agung aja. Dan suruh tapi kesan pada lawan. Ratu, Ratu Aji Agung. Duaning wénten rakan-rakan titiang né sampun nénten sanggup jaga ngentén linggih ajiné. Titiang jaga ngiring, titiang larang pati. Ring Ida Anak Celingkir Paduka Aji. Kémaon asamuyan kawi mudan titiang. Sampunang nyen aji waneh-waneh mapija pawarah-warah, mapija tuntunan ring titiang mudan aji. Mapan putra kinarang. Pejatian dira Sang Maha Anak. Adi mukya. Kadukan nira yang katona patita nira jala. Né madan putra utama, ha? Tetujon madadi putra luwih, bakal nangkingin sakama-kama. Pekasan ati putra, to mara madan putra, bakal ngéngén anak ayu sing liyan itu. Patah patut kali patut, mangkin punapi kayunnya mau baos. Ati angkara kita rituas namanya nana sini. Dewan tuning mangkana ya tekaya satu lagi. Luwih kasiraten tirta amerta yen rituas ramu ya. Lah cening, cening tiang ngakaki. Ya makeja cara atur ceningé. Luwih pati kasiraten pawitra asta buku ketika wayah. Keto nyengkat aji. Mangkin ngenakena satyane sira Rama ya Bapa kalawaning Sutanku kita. Nah, ngejane tugas cening aja telu. Ni ada bisa mangajine. Ane bakal sangat ageng cening maning pageh tegakkan isian pawejangan aji cening. Aduh, maka sira Dewa Agung Jambe pukingan. Lah cening Dewa Agung Jambe kita baos. Dengan kita lumaku ya baru wonten mingguan kalungguh. Minta dia warah-warah ke sira Sang Maha Yati. Papan dua itu tekening pasramane tilakang. Ditu cening mongos. Tomosen bumi keluarga jeneng alungguh. Cening itu di keluarga cening kita. Ada ya ada Sutanku. Dewa Agung Karna. Niya dalem anangun yasa kerti marikanang. Nah, itu masih cening Dewa Agung Karna. Mapan bapa sing bakal mati mates. Mapan kegelaran ceningé mau sama ngelarang jodoh. Ngastawa jagaté pang sida keta, dija ja genah cening Dipayanto laut. Mangkana juga Déwa Agung Bayu kukinan. Wéla, aduh, iya teman wénten ing puri. Di Pura Sukawati angetinaken pati ratu. Ngajeng cening Déwa Agung Bayu. Ih, cening-cening di Sukawati bakal ngencil inggih anaké buka aji wekas cening. Cening yén ngraksa jagaté. Opan wus pasca dianda marikanang patunganina pada. Pada ampin tidak. Nah, ini mapan pengajan melakukan pesan yang ada maos aji ini cening. Aji bakal melinggih di singgasana mati. Singgih. Ingat itu mampu itu. Melinggih, melinggih, coba dewa mantap. Iya. Déwa Agung Mayun, aneguk sira nama ya. Papan adep dewa, angamung di kanang sangat supésa, jak kalah ada. Nah, adi, Déwa Agung Mayun anaké muka adi. Beri ini anaké muka adi, ané kejuk serahkan awak jagat. Menaheng yén isi banyak, pang sida anaké dewa satu pek. Waduh, papan ida ke bakal mabiséka ratu, mabiséka prabu. Para kinarang banyak bu, kinarang di bumi, kéngkén penadi, pamida adi ngemang, manja ke bumi. Papan banyak adi orang, adi sangat patut adi banyak. Adi bangun itu. Yan tun dipangkan. Kena undang. Yang termasuk sangat. Ratu beliau tidak. Iya, padahal pada sigra wangsi, kudu suang-suang. Mapan mangkana kon sira bapa nalika. Mapan ulun mangke bagia anglaraken di kanang yoga semati. Duaning kadi asapunika, rupa pawecanan Ida Anak Lincir. Nggih, mapidabdab panjenengan ring dija pikayunan pamukiran jaga tanggung. Pepareng, pepareng jaga, pepareng keburi. Lampah sira, lampah titiang tuna yatna jaga wiwihan pamukiran. Terus mangga, mangga, lagi mangga. Icang beli, icang beli, icang beli. Oh, gitu, oh, gitu. Baik. Oh, gitu, oh, gitu. Baik. Ya, mamang ya. Nah, sing icén godoh pisan kan panitia. Baik. Ya. Ya. Oh, gitu, oh, gitu, oh, gitu. Orang kan. Orang tuh. Oh. Yén cang kurang. Yén kurang, ya. Masa déwék, masa déwék. Oh, gitu, oh, gitu. Durang dong, durang dong. Oh, iya, Subawa. Iya, Subawa. Yo. Jangan. Bapak, maksud beli beneh ngraos sing kén. Oh, iya, Subawa. Iya, Subawa. Apa orang ya? Kurang. Oh, jadi yang kurang, bing orang belum berangkat. Hah? Oh, iya, Subawa. Durang dong. Ya. Ya, iya, iya, iya. Aku kan orang. Terus ada batu demang tunggu. Oh, demang tunggu ini. Itu orang ini udah pernah tunggu. Ah, iya. Oh, itu. Durang, oh. Oh, iya, itu mau. Durang sama apa? Terima kasih. Hah? Terima kasih. Jawabnya sama-sama gitu. Oh, sama-sama. Telur. Mulu. Ngerti nganti. Ngerti, kita ngerti. Ping beli ya. Beli ngerti sih pokoknya. Yo, apa maksud cang? Ya. Sanggah sing dadiang pasang sang dano lawan sang Oh, aduh, sing dadi pasang. Aduh, sang maraga dano. Inane kepicang dano. Apan pada mengawis kong. Tongos ngelak, ada mengidian, tongos mengidian. Ada mengidian. Makuna ada bakat. Ini mawe ngeledang di kayun sang sane ngicik, utawi sang sane tunas. Ayo, ayo. Kadi panyak kelawan sang adi. Kadi lawan negara nasib. Wadi samudang jagat, apa nu banyak, itu satuan. Ada pemimpin. Ada pemimpin. Masyarakat. Ada rakyat, ada masyarakat. Ada masyarakat. Ada masyarakat. Pemimpin, ada rakyat. Yang masyarakat tanpa pemimpin, pemimpin tadi. Itu masih pemimpin tanpa masyarakat, sing kedidang, sing kedidang. Tidak dalam. Alas lawan. Oke, bersih, bersih, ke dalam, seperti limaunya. Suara apa? Kita tekan ini, isinya. Di alas tanpa singa. Gitu, gitu. Yén kedengar kenalas. Sing ada dengar kenalas. Itu masih singa tanpa alas. Iya, yang ada kedang isinya. Sing idang-idang bakal singa. Saling memerlukan, saling memerlukan. Patuh cara pemimpin dengan masyarakat. Patuh ada pilihan, ada prajuru dengan rakyat. Patuh. Nah. Ini bagi dang atuh, bagi dang belek. Yén suba ngidang atuh, ngidang belek, kéngkén dadi bumi. Pada ngawenan rahayu. Makanya rahayu, rahayu, apa aja rahayu, rahayu. Apa sih? Rahayu, rahayu. Rahayu, rahayu. Ada rahayu, kalau di kencang. Oh, apa? Ra. Deh. Deh. Ayu mulus. Ayu mulus. Lan getih angin lancar, getih lan jalan. Yén suba lancar perjalanan darah. Darah. Sehat iraga secara jasmani dan rohani. Ya. Asal macet getih. Stres. Iraga tadi seseplok. Jangan ke rumah ini. Wah, kemudian macet getih. Oh, ya, macet getih. Beli stres. Bang Dul udah kenapa? Siap. Ente. Yang beli sebilang aja singanya. Kan kéngkén. Yang beli tenang sami ngarijal. Ulian kéngkén ini demen tepuk ninggal sana. Ya nyelah saja ninggal, ya nyelah. Nyelah itu. Ya kéngkén cara tangan-tangan tinggal itu kuat. Wah, memang. Igel ci, do, do, do. Cang matakon kén beli. Apa takon? Igel cang kira dangap-dangap. Itu kéngkén ya, cang. Mati mau beli. Mati mau beli. Ya. Cang katanya. Ini mati. Mau beli, beli. Oh, gitu. Artinya mati mau beli, beli ya, cang. Oh, di antara pengino ini beli paling muda. Oh, sira ya wénten anak muda, ini yang paling muda pengino ini. Lahir tahun 79, lintang kaurus, oh. Lepas 10 Mei, umur 43 tahun, loh, aku takon. 3 tahun. Apa cang sing ngakon beli? Ya, jangan. Cang nganggo beli nyama dong gitu. Kalau cang orang beli cara dangap-dangap. Benar. Cang sing protes. Oh, sing protes. Sing protes. Kemudian gitu. Kemudian gitu. Kemudian gitu. Cang nak ngéndéng igel beli. Oh, liang ci ngéndéng igel beli. Benar. Mau itu ci betul igel. Sang beli mati orang. Sing begitu, dia beli iyo, dan bedik men beli igel ke cang. Cang untuk igel beli ya. Dua hidup baik. Sangkali raga hidup dadi manusia, harus saling menghargai satu sama lainnya. Nah. Yang beli jelék, nah, cang masih beli jelék. Yang cang jelék, masih beli jelék. Kemudian gitu. Beli rumah sakit nganggo cang dua. Anggo cang niki pengancan. Beli patut tiru cang. Beli di cang, cang sing beli. Beli, né beli. Sing bisa nutur kadi né cedikan. Kemudian itu. Sangat beli, nak tua yang tak ngajar, ya nak cenik. Oh, jadi ada nak cenik, boleh? Oh, boleh. Orang pebarang mana? Orang merokok mana? Orang mabuk-mabuk mana? Yen boleh. Yen boleh. Nak boleh. Sing bisa boleh dibiasa. Yen boleh pernah boleh buat mengajar dan suruh panjang kebenaran. Bagian sibuk yang nak dipakai kerana do empat dapat. Kena dua empat. Ayo wayah. Sing ya wayah to. Jangan terus ini aja. Yang beli sudah kena lah, aja sudah kena lah, datang ini. Gégér di raman kena. Usaha kok beli udah ngalih tongok, kan nama. Beli itu gégér. Beli ngalih tongok. Ini begini nih, kira anu di kamar di jam itu pada jauh. Ada itu tempat khusus begini. Oh, kok kita nggak kantor aja, aja masih bungkus. Masih bungkus. Kok kita nggak beli jam, kok kita nggak mau baju, kita kok usir, ini lah. Benar, iya. Kalau udah ambil saja lawan beli, ya pun itu meh, dia orang tuh, kita kena beli, beli semua. Sing ya beli, aja ngebungkus itu. Yang telan, yang telan. Lu kelayah ning rumah. Iya, sing mau kelayah. Sing melayang ngormor terus sih, tidak, no. Ah, iya. Lawar ketewe, lawar beli, terkenal di seluruh dunia. Weh, ya. Yang mulai bumi Badung tiap sore beli lawar nih. Yang nyaman, yang ini nih. Dagang lawar, beli. Yang beli hari Minggu, yang saya kena lawar beli. Heeh. Bisa gelap beli. Apa? Walau yang lebihan lawar beli, pasti saya bermasalah. Apa murah nih kamu? Kok kita waduh di Facebook nih, masang status, waduh, kok lawar cewek, waduh, saya kesel. Kok kita ada di lawar sama yen. Ada yang bisa jelek pemainnya. Gegen. Mogi amor yang ngajin dia. Cocok gitu. Nah, oh, badannya, oh, badannya kan lemah, gitu. Benar. Bumi Ketewe semua terkenal. Terkenal. Yang membuat hebat-hebat kan Dharma Caroban Bumi Ketewe nomor satu. Benar. Kemudian gitu. Angkanya saya tak boleh mengharap ini Ketewe. Liang, nanti ya. Liang, hati-hati. Apa negara liang sih? Apa mau liang? Liang tawang ni. Apa tuh? Tapi jadi ini Ketewe negara liang. Ya. Lemah limpah loh jinari. Asik perih nyidang kira-kira. Nyidang sing ada bumi dini. Ah. Nu madan Allah sepet, madan Allah jerong. Nah, yén ada bumi dini, ada désa sing alas adane. Oh, bidang alas. Ah, iya. Sing ada masyarakat, sing ada. Alas di bidang. Alas. Alas itu madan alas jeram, jeram ada apa artinya? Apa artinya? Jangan artinya. Hai, kan kalau itu sing mana hidup kok. Itu bidang ini, di Ketewe. Itu bidang. Bidang. Nah, di Sumpah ada masalah. Mana? Uling di Punyang Nangka. Punyang Nangka. Maduang raris. Kéngkén, kéngkén dadiné rarisné kekalih. Oh, kéto mah raris dadua. Ané besik madan I Gedé Bawa. Ané buin besik madan I Mawit Sari. Nah. Gedé Bawa Mawit Sari né mula pinaka kapertama. Salantur lantas I Gedé Bawa magelar I Gedé Kecingin. Nah. Duaning raris mas ring Gunung Nangka. Nangka sama dengan Kecingin. Nah. Jadi, aku nangka sama. Dadi. Malah jani. Petewel. Petewel. Los punya nangka. Apa kayu petewel? Tawang ditu pinaka taru pepatih tu. Sangkal lantas Gedé Ketewel atau jadi dini. Ket ke bumi lantas madan Ketewel. Ada sayang-sayang kemah kerja. Kemah limpah lo jinawi, né mawi dan sing dadua kemargian. Apa to? Swadarmaning panegara, kateka tekaning swadarmaning agama. Nah. Swadarmaning panegara, bumi mara ada, apa katekai, sepupu, paduan, nawang sepupu, Somah-omah, somah-omah, ono, apa jog luir, bang idang masyarakat, oyong, bang ada genah. Duh. Apa buin dadi, dadi pemuncul kedini? Pemuncul. Luar biasa, dadi pendesa Ketewel. Kami ngétang panjak. Né ngétang panjak kedini di Ketewel. Cara raosé busan, swadarmaning panegara suba mamargi, swadarmaning agama, lantas. Iya. Pamargian masing, apa tu swadarmaning agama? Duh, né, tidak yén kéngkén kadén. Kalawan beli, kedikang, bang, nah. Tangan dani. Bener, dari itulah dada. Oleh bangga, dani jero bendésa turut medal. Turut medal, jero bendésa. Titiang bareng gandani sampun siaga gumanti nyanggra mungguing semedal bendésa dong itu, Yudi. Lah dadak, dadak. Iya, iya, iya. Ya, pura baru. Kejar tadi rasa buminé beli, rikala angan dadiné medal. Yang mulia, anak ané mau kamu. Boleh ditata busana. Rauh, boleh ngebawa. Oh, tata titi nganu dendane madane tika, ai tika, gitu. Iya, iya. Kadiang punapa katon ri kekabel? Wiwidin pun silang pantesa. Kéngkén kadi rasa di pamedalan tadi. Tawang luwih sabda buana winas berataku. Jaya, jaya, sira. Waluya panadian jagat pitu kadi rasa. Linggih angandane sing penting. Waluya pun sira pandesa kaya mangkin. Wiantian lem silem iyan kepala wonten. Nanging purun jagat temuang sedaya ipun bilih-bilih wajah. Sakuwéng beletium. Ya. Sian anu kuwani lumikat lawan silang pandesa. Oh, sampun tumut beri titah ulun kayu. Sampun ya nenangan anu pandesa. Ring pawah anu pandesa dan turun maka sami pun akhirnya kita. Ya. Ya, datangian, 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 pemikir. Inggih, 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 inggih. Roh, segera tutup di rumah, wah, silang pandesa. Para iya, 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 Inggih, inggih, titiang, titiang, ngiring, ngiring, ngiring. Inggih, kami amat sampun ujuk nyapa. Mula gumanti nyelok kepada Wodarman Jero Padesa, Pati Sampun. Minangka tos ing Panda Desa. Nah, niki malah Padesa begitu. Panda yata punika. Desa yata punika apa? Nah, kane negur nang jagat. Pati aman. Oh, desa. Lama kane sida tunggil yata. Kanda yata yung jati di tanah kecil. Wacika kayika lan manah kita. Lama kane sida manunggal. Oh, sing teteh ya, Iwan Paraja, ya. Bandésa, wang saja nyidang, alaya maget parwatang reja, alawe ayuné, dadiné kanang walasi. Awé ngadang tedong jagat. Nah. Saingan tedong bumi. Wah, sing naén bumi, Ada lagi tedong jagat. Pang nyak cara tedong di ujan pang nyidang tis. Di mana panas panas. Ngardi adi terus, kata ya tu dadi di kanan. Oh, ngalih bos hutan kuwi, ini berat pangan. Mulut tu sesananing tiang. Apa ané anggon dasar? Apa ané anggon sane? Nah, kang ida kéto majalan kuwi. Apa ané anggon dasar? Napi patokané? Ayo, ayo, sirang Bandésa, tan surut-surut anangun pamrikit yang di Kamandalu. Iya, iya, pinaka anggon dasar, anggon serana, nganti kasukertan nganti di kanan. Nganti pamrikit jagat, awak. Inggih. Udah mang contoh, pemimpin itu sampai benar. Ya, tuh, tataran kalau arep aku. Nah. Yang ngawan liannya kadi pernikahan dané, anu ngadep sekala lawan niskala. Nah, apa ngadep? Liannya itu menang dibikin. Ayo, ayo, Inggih. Wahyu diatmika sekala lawan niskala. Pang sekala niskala. Oh, darmani dadi pemimpin nak mula diantu. Dija yo, benda yo, yén ada pemimpin sak kelarangane madan diantu. Loh, ya aku dadi di kanangnya. Yén ya pemimpin beli, yén ya dadi pemimpin, yén sing demen bakal ngalami madan agama. Ayo, ayo di ulun. Waduh, yo, simbol agama Hindu swastika. Benar. Vertikal, horizontal. Benar. Oh, ya, dia sampai nemu dia. Benar. Lo makan simbol. Bener, raga mayadnya, terus nusik, raga besamping, omas, raga cuwun. Yén karo jadi lantasan. Iya, kurang. Nggih, kadi mangkin. Ayo, ayo, iyo di mulut. Nah, ini kayu. Tuhan surut-surut nyamsap sekarang bambu, leso yang keberapa. Ya, yang jauh gitu lah. Iya, kan bambu leso. Pas sengsara banyak hilang. Bambu leso ni ngawin sengsara banyak. Ni lah hilang. Mapan tegep, tegep, ya, ya, niki sirang Bandésa. Anu, ya, tu kita ganti di kanan bisa. Napi bisa mati? Mapan ada di terus disapu juga semalu. Tuh, ada kepupuk itu di sirang Bandésa. Lunian muni kalu. Rilampah pun sira kalu sendiri, rikalané anawero dia kebarawan. Né malu to nyén paman. Kéngkén di kala sunia uwuk kan gumi ini. Ngawinan kerupuk gumi lan. Mék-mékan tambis-tambis pralaya ya keganti di kanan. Makere pralaya, makere kiamat, kiamat. Makere pengatah. Yayan Tansik, sira biang Pasupati mék-mékan roh ya keganti. Ya, sing mula sangkaran pas mencari daya. Wah, bakal gumi paman yang sing ida yang Pasupati sané mula. Sangkadian warung aku pun sira Sang Hyang Pasupati. Inggih. Kang bedah pun sira kala sudia. Oh, nang sida warasta ya kala sudia. Bali panugraha ida Hyang Pasupati. Uri wus kapejah pun sira. Muanik pun sira Sang Hyang Pasupati. Amurip pun sira kala sudia. Di sebuah mati kala sudia kéngkén dia berada mati. Urip pun di kala sudia. Apa yanto pertanian mangkan? Napi sané mawi? Sara satuan penuh. Wahyu diatmika sekala kelawan niskala, rwa bhinéda jelé kelawan melanak bangsa tata. Ada di kelas déwa, pang ada di kelas. Déwa buta to sing dadi bakal balasan. Ada déwa pang ada buta. Nah, Ditu. Yén cara jani pang nyak oleh seimbang. Malih seimbang. Kaurip pun sreti kala surya. Iya, sesampun kaurip pun kala surya. Nanging anu yata pamintani. Wénten punakan ipun. Pakulun, ayo, ayo. Saturan sirang kala surya, lama kala situ. Para watek pragia yata mara wonten ing utamanané ring wewidangan jagat Pertiwi. Iya, to, benar, ring wewidangan. Lama kala situ, ananggung yata ganti di tanah, ya. Duh, sak mayadnya, duh pinunas. Duh, sak mayadnya di wewidangan jagat Pertiwi. Utamanya, iya, yadnya panca wali krama. Panca wali krama harus. Mapan kaya-kaya mangkana kami sabut. Bangsa tanpa aja ini di bumi. Beda aja semua manusia mayadnya. Pasti kemarin kau jangan jadi menang. Iya, Tuhan, ini tadi sapunika sampun mabukti. Malih aja jaga anu ngiring itu Maria ya. Mangkana. Nggih. Alur seminah punika. Anu yata duta wara wonten ing jagat Sukawati. Waduh, lantas terus oleh jagat. Ayo. Mapan yun pun sira. Déwa Agung Putra. Déwa Agung Putra. Déwa Agung Karna yata kama pasti. Mas Putra, sané maha para Déwa Agung Karna. Wipraya temen dia temen ing jagat Kediri kaya mangke. Maka rauh jani beli ka jagat. Yayan yukti mabener kaya kaya mangkana. Luwih pasiraning tirta sanjiwani jaya. Itu sané kumandan. Aduh. Wah, ulun. Waduh, Déwa Agung Putra, ya, dia ngingali. Dong kesapuan kena yayu tadi pada kuat. Inggih Ratu Déwa Agung Putra, aksamayang sikian-sikian Bendésa. Yayan kapilih dadi sirang bandésa mamanuk. Apa yata matur di misalnya? Wantian prana gaduh, temen yata guru wonten ing jagat katawel kayuhan. Yan dados ja titiang, ning duan titiang dados bendésa ring-ring Kedéwa. Napi sané mawinan irang manut nedun titiang ring-ring Kedéwa. Lah iwak akena ganti di tanah. Warga berapa lama ada sida mawuruh yaya jadi sirang bandésa. Pramuleda Ratu gumanti ngedél titiang pawecana, sumangdané sida titiang. Aduh, parama saturan sira, ke Bendésa. Aduh. Nah, paman, paman bendésa Kedéwa lanang buka paman. Paman. Wah, bener, tadi satu waktu, satu pun benar itu, paman. Mula saja paman békél tinggal yan terasa pantes. Abdih sing ada penting atur paman. Abdih. Iya, to, kami tangan. Déwa, Déwa Agung. Iya, to, betul, pada tengah jagat. Apa kémawen anak kegelah? Dene jani mai ka jagat Kedéwa. Oh, parah. Waduh, bisa mati. Tidak terima lagi. Lama paling lu. Gimana? Baik, Duaning ada nyetel pawecanan ajin gelah paman. Sumangdané sida ja gelah jumeneng madadi désa Petegen. Bangsa, aku ditentuk aku. Mati di sana, boleh dia. Nah, pang ada di merasa kedini masa hujan, Petegen paman. Kéngkén panjak-panjak di Petegen paman. Contoh, contoh, kamu bidun, dia tadi asuh. Iya sang, iya sang, sang, jana dharma raksa. Sadio. Waduh. Tos tingsang marang luwih, tos tingsang marang luwih. Yadiapin liu warta Belanda nak sing ta pinaka telecon di kalasan. Adi pemangkate to kedun ring jagat déwék. Mapan natan nyuktu gati ning kanan tos ning mapanata. Kawana sing memuat atau barana, pasti leleh kita melakukan. Tetujon sang maraga luwih, tetujon sang maraga wicaksana. Nyasab sasananing papa klesa ya kemalawan. Mula kemanten kau taman, gitu, nah. Wong sida main kebetulan jagat, ilang. Waduh. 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 Iya, sing luwih utama kayu, kayu, iya, terjadi. Inggih nawang kadi tiang ratu, yakti, yakti, utama pisan kuat di kayu merah. Mugi-mugi sida sinalika. Kaya, kaya yun paduka Dewa Agung. Mangkana juga kaya, kaya paduka padik paduka. Lama kada sujunan dia kepada wali. Dumadak sida, sidaning don, sidaning tetujon, pikayun i ratu dalem. Manah titiang, jumeneng diri. Mapan palungguh ratu, pinaka suning sekala iki ring jagat. Sira malih, sané nerang jagat duwé, sajaban palungguh ratu. Inggih sampun mawali malih, ngiring iriki, anggén titiang puput, anggén titiang tedung, palungguh ratu. Kéné, kéné, Paman, Paman. Betis ya anak kula, Paman. Yan kéto ya pamikir Paman. Garjita kayun gelah Paman. Iya, ya ulun percaya. Iya, paling kanan, paling. Wah, tapi kalau mati, Lah, disadia gumanti jumeneng di Ketewel, pang ada anggon tetulang kén tanya di Ketewel. Nanging, ora mau kau tepat di kamar. Itu, itu, itu. Kéwala, aduh, nyentuh mati. Kiraki gelah, pinaki orti, kabekas paman, paman. Dadi pacang nganggon karya agung dini madan di jagat kening. Duh, dek bangun gelah rauh sareng gelah mati, nyareng Paman Priaji. Lah, matur. Gitu, gitu, gitu. Wariwus angrema sadyan sida dana datu. Iyung tiwa bener kayu kayu sadyan sida ningali. Sida tepu ningali keturunan. Apa bener? Tadi, tadi, kita titiang, enten kalau miring kalau panjang di undangan jagat Kediri. Jagi pacang napas dangun sami kebos. Mangkin reda, aduh, kita. Halo, pinaka panglajah ya kepala wonten. Rikalaning ngangun ane karaos yadnya, pama dasar ban sesudah, pama dasar ban tutup lah. Sang Yaja mananing karya, pinaka panglingsir jani. Yen raga kajangune, aonya kedah, yen melih pun bangsa mulia raga, ceda yen dadi di kandang. Wani iraga mayadnya pang beneh, kengken patut iraga mayadnya. Apa kuwi tanggap yadnya lan. Aduh, kayu kananya. Lingsir, gila. Lo sing ngelawan tanian, tanian. Lo aku mungkin lingsir. Soal kelawan ganti di sana. Lama kali sini. Aduh, aduh, aduh. Wah, Candra Pancene. Inggih, inggih, banyak apa? Candra Pancene. Panglingsir iki sing Iya, iya. Panglingsir sing kena. Panglingsir. Waduh, kapah-kapah mesum. Yen lingsir kapah-kapah, kapah mesum. Yen ubat tuna marus ki mesum. Nak awai bisa nangkeng keroblah angin kauk di jalan paipat. Nah, yen jani nglinggang enggalan tirta pengentas meneh. Oyong ibu Jumat. Yen ada perlu mara mesum. Oh, ya kan perlu kan sudah. Oyong Jumat. Nawa ketiga aratu. Purun tadi matur titiang tangkil itu. Pirang artine? Palungguh Cokor I Déwa. Pinaka mangkin dados pamacem gedé di Jakarta. Nggih, raris wénten pandita titiang. Sampun mapaiduman ring Palungguh Cokor I Déwa. Mabesik titiang. Né mula ané alit. Kéngkén ja patut libur mangkin dalan di Betén. Pang sing program kén luung libur, kéwala realisasi di Betén, ingat semua. Artiné sané maduur ngajak di Betén, pang ada. Pang ada. Ngalih atungé tak kéweh. Ada méweh. Rambut boleh sama hitam, kéwala di tengahnya nawang. Patut cara dadi panitia pang sesuai dengan tupoksi masing-masing. Tupoksi tugas masing-masing. Cara masing-masing. Panjenengan ya Bapak, dadi pengayah, mau lain ngayah kok. Kok mak kuping di mak makan saksi empuk. Yang tugas pengayah, yang ngayah ini kata. Oh, gitu saja. Pacang didangkang ngaturang yadnya kadi mangkin puniki ring Parhyangan Agung. Kéwala pura titiang ngaturang iki. Kéwala sinampura satmaka titiang nasikin segala. Satmaka titiang mapawu ring sang sané sampun matangki. Dané jero bendésa pastika sampun ngampel indik sabda. Kénten dalem Palungguh Cokor Déwa sampun ngampel sedaging ngaji sabda wénten ring. Kéwanten ring dapur titiang sané uning. Oh. Duaning tawang beli, rikalaning mayadnya, perlu da patut margiang. Sastra tan, dresta tan, loka tan. Sastra tan, dresta tan, loka. Bener. Sastra daging sastra Ida Sang Prabu. Angandané jero bendésa, di bendésa nang kéto, yan dresta lantas, dresta loka, angandané. Atau dari panjenengan dari masyarakat, inggih. Bendésa anggo tetuladan sepat siku. Siku nika. Tanda maka maraning talisa, maka maraning sesanda. Nggih. Titiang nyakupang panjak kula. Kula kegenaran sang jero bendésa. Kéwanten. Sampun wénten mangkin iki pacang nangun. Minab sampun kawruh, sampun sawiya. Ring kawéntenan ngriki ring jagat Kedewa Tuking Budi. Nah. Aturang anané, lugra-lugra titiang nénten asih ring segara. Palungguh Ratu wau dados pamucuk ngriki saking mobil. Duat banyak ngriki ring Kedewa. Menawi Palungguh Ratu ring rasa indik sané lintang kemangi. Kadi atur bendésa titiang sané wau. Duké muni tedun sira Sang Hyang Pasupati, kalih para déwata pinarima. Ring alam berat. Oh, né malu, Ida Betara Pasupati ngelirik lan mataken déwatané. Papan anu atur sirang, sira Nanaka, sira Puntaranjaya, ketekaning Déwi Danu. Inggih. Mapan anu kang ngrubita marikanang jagat, yatus sira, alus. Sing udah mudah masuk itu di kalau semua iki. Ade malu. Tan sida para-para déwata pinarungan, sida tan sida angarep akan di tanah. Sing ngidang para déwata. Harus metu kanyangan sira Sang Hyang Siwa. Mamuti nyatur muka, nyatur wetan. Apa mawinan nyatur muka, nyatur wetan? Napi sané mawinan punika? Oh, mawinan arcan ida riki nyatur muka, kangin kauh kaja kelawan. Yén alih ring sajeroning sastra, Siwa Purana, Siwa Tatwa, yatu, kinelaraken masyarakat. Duké nyatur muka, nyatur wedana. Srega Ratna Sri Pasupati. Ratna Sembawa Sri Pasupati. Amitabha Sri Pasupati, Amoghasiddha Sri Pasupati, Wirocana Sri Pasupati. Tuh, nyeneman catur muka catur wiranda. Ané kangin mapesengan Ida Sri Aksopia. Ané kelod sira Sri Pasupati Ratna Sembawa. Ané kaoh Sri Pasupati Amoghasiddha. Sida ané kaja Amitabha, naon kinajuna. Di tengah sira wasta Wirocana Pasupati. Ini lakar nyabdakan jagat kedewala. Niki sané gumanti. Yén suba kangin kaoh kaja kelodnya seimbang. Inggih. Ning mawetuan ané madan tapak dara. Tapak dara. Tapak dara mapindah dadi swastika. Ni satmaka keseimbangan alam buana agung kelawan buana alit. Oh. Buana agung, buana alit ini juga seimbang. Tapak dara sané madan. Yén suba mapindah dadi swastika, dadi cakra. Cakra nika. Yén suba mapindah dadi cakra, dadi padma. Ni madan padma asta dadi. Yén mamuju bén kelod kangin, kelod kaoh, kaja kangin, kaja kaoh. Pang nyak degdeg bumi ni kecewek, oh, maunang itu ngelarang catur muka, catur wedana. Manadi murni cakat wani. Oh, mawana itu aja jangan. Nah, anggo ngajak bumi di Bali. Bangsa ngaluh-aluh, kadénang aja aluh agama Hindu. Nyén orang aluh nak mayadnya. Nyén orang aluh nak mayadnya. Sebantek ada lonték nak mayadnya. Sebantek ada pajeng to nak mayadnya. Yén kéto konsép pajené mayadnya, pelih pajené. Mun di jalan Ida Bagus, Profesor Ida Bagus mantul, liu ada lonték, ada pajeng, dia mayadnya to. Nika dalam Honda, nika. Hah? Dalam Honda. Karena mau itu ya, nika, halo, kurang ajar, nika. Dasaré banten telu. Apa nika? Ada ané madan yantra, ada ané madan mantra, ada madan mantra. Nika apa? Ané madan yantra, yantra. Sajeroning simbol-simbol suci agama Hindu. Nah, yantra nika. Ada arca, ada pratima, ada sesuunan, to madan yantra. Sing dadi ngendak welah, sing ada yantra. Di suba ada yantra, ada tantra. Iya, sapa? Makna. Pang sing bisa kan ngaé banten, kalau bisa pakai sing tawang. Ngaé arca sing tawang, bisa pakai masih bocor. Gedé-gedé mayadnya sing tawang makna, sing tawang sumber, sing madasar ban produk, bocor mayadnya. Maka jarang ngaé banten di rumah. Beli, Pak. Beli, Pak. Beli, malah bajang-bajang mangké. Ngaé gitu-gitu. Oh, yang pentingnya ngaé banten, Pak, kan telepon. Bejak teko, bukan, Pak. Kita pun malah bisa. Ané madan mantra, ané madan mantra, pang nyak sembah. Mantra sing diadelen ané madan ucapan-ucapan suci. Kéwala di mantra bisa kelawan dadi bentar tekepek. Iya, beda, ini bisa ya dadi. Bisa panjenengan ngapalan mantra, dadi sing apa dadi sing apa mantra. Dadi kan anu gitu. Bisa dadi belen. Di buku dagang buku liu ada mantra bisa dadi sing nganggo mantra gitu. Oh. Ipun nak dua mau mantra. Ya. Ipun apa? Wah, ada di mangkuk. Nah, kalau dia dari mangkuk, ngapa aku madan celeng? Majeng ring inggih sira Sang Hyang Pasupati. Om Sri Pasupati Padmayudaya. Padma Madya Desanta Padma Asra sejatanya. Pasupati Pat Asra ya nama. Wah. Ini, ini, ini. Isi keren. Madan sare. Wah, ini kena isi. Mamitang Lugero. Wénten sané mangkin tinelaran yadnya. Minab sampun telegek. Maka sami panjak-panjak. Oh, kita dalam ring jero desa titiang. Yadnyané sané mangkin api sané telah. Mangda titiang itu uning ring kawéntenan yadnya sané telah. Kaya ayén kang disabuk, manut ring kecapi disabuk. Inggih, inggih, inggih. Yun ingsun mangkana juga yun sira narana. Lama kali itu awal kan gati di sana, yadnya. Yadnya utama tanah noleh. Panca wali tamu yadnya mengapa? Nanging suksmaning gati kanang panca wali tamu, natan pantas ya ing silapan. Lama kada sina wan tu, adiwakaken gati kanang wali nugraha, adiwakaken gati kanang kasuksman. Nah, Kalau kita ngaran Guru Agung, panca wali krama. Panca wali krama punika. Panca dinarakan ada lima. Nggih. Wali maka ngarane walik. Walikan. Walikan kelima kuda darane. Walik lima. Lima tambah lima, berapa balik kuda darane? Lima tambah lima, dasa. Hah? Dasa tiban itu ané madan. Oh, ané madan di pesakit. Oh, ané madan. Sajeroning purana, dana rohana, sama juga panca wali krama, mari kanang dasa. Ring pasepian, mapan panugrahan Ida Sang Hyang Paripati. Ri Ida Sang Ayu. Inggih, patut nika dasa tiban, mangkin kami sampun. Nah. Atur idane. Pengasane dini cara awet cara dini. Ya, pidan suba ané madan eka pertama, yén sing pedih pertama, 200 tahun yang lalu, yén pedih pertama. Ané jani, uling jani, uling karya ané jani. Lima petang dasa lima belikan. 45 tahun. Né apa suksmané? Napi suksmané nika? Panuwalian kedegdegan jagat. Minab hata kaiwangan apa? Linyoh aja campur lepas panucap. Sampun sira angadakaken daya suganda. Pelih kon ngraos. Nah, cacah pasti. Bilang dadi ati. Nah, cukup wis ada, samai kekertan jaga. Itu, Nggih. Yo, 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 sama. Ah, tua mah bener, jadi pemantika, pemantika. Makanya juga saturan sira jiwa desa. Nah, paman, paman, silakan juga paman. Itu masih kéngkén kadi rasa atur ngandani bendésa bedéwék tak benar pekerjaan yang kita lakukan. Nah, yadnya jani sing ada lér kenyem pepesengan yadnya, manca wali krama. Rasa krama kana sida, ngelanguh kesan, ya, aduh. Pang nyidang subi tedeh paman, pang nyidang luung subi paras paros sarbanaya, kéto tetujon gelah paman. Nanging, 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 oh, nanging, Déwa Agung Karo, kai mangké lawan itu patekanian mereka, mereka. Nah, nah, kéné, Paman. Ada nyén baos gelah jani pamekas kéné. Anak buka paman né ada di kedéwél, jadi kita masih panjang-panjang pekerjaan di kedéwél. Lah, kaya kita para samu ayu. majalan yadnya. Waduh. Yo, nanu inatu ya tejong inganik. Ayo, kayang ling sira Narada. Sayaku yaya teki sira Padesa. Lama Kadis antar yata gati di kandang yadnya. Ingulun siagu angatan para watak Padesa, para watak Pertya yata para watak Desa. Angatan yata gati di kandang yadnya. Oh, iya, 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 iya. Palungguh, palungguh, palungguh. Tulus, tulus, palungguh. Oh, dadakan yadnya, Paman, dadakan. Ini pamargi bagian yang paling dadak banyak. Ayo, ayo, limpun sira Narada. Ah, lama Kadis gandal yata gati di kandang yadnya. Masih berapa? Amit amena yata gati di kandang yadnya. Atap para watak Bala Mega, Pertya yata makabéh. Inggih, bagian siang. Arah ke para panjang. Wong pura terus regep macam apa? Inggih, bagian siang. Menawi wénten baos. Wénten malih baos. Inggih. Kadi pernikahan Ida Sang Jangkung. Patut. Kapan sira kala mendesa. Inggih. Kéwala disuka melarang yadnya. Disuka berangkat lakar yadnya. Inggih, sampun puput. Dong sat petekenané madang kula. Bangsi dara sesamané ada kala mara pengejegan jakunyang ka pura. Disuka sebut yadnya di pura sing main ka pura bangsi beda. Bangsi beda, padahal sak ketemu. Bangsi yadnya apa pura kan? Pura pengejegan. Anu ngatur canang, daya kan ngatur canang, anu ing pura, dengan Apa ngadaan pura? Napi pura nika? Pura nika ngadaan bénténg. Oh, maka wiranane agama. Oh, pura bénténg. Oh, agama. Bén pidan ya pura wuh ditu lakar wuh agamane. Bénténg ya sing ada, ning adat pura ditu sing ada. Pura, maka bénténg. Bénténg. Oh, nang dasar kampung, bén. Bén ane paling sitoki. Kalau ada makan di kandang balok itu sudah ya. Iya, Bang, iya. Tahu tanya, tapi apa lakukan itu, Bang, Wak? Nyebarkan, nah. Iya, iya, iya. Iya, nanti kalau dengan izin itu ambil. Ah, izin, nanti. Karena jani. Karena itu Nukla Brahmasari. Maweni itu mabiseka. Déwa Karna. Nah. Oh, Déwa Karna. Maweni itu Nukla Brahmasari. Nukla Brahmasari. Ada pada di kedewer begitu. Oh, nah, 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 nah. Oh, banyak, banyak, jangan, jangan, ada apa, ada apa? Ayah. Iya. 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 Yén ba di jagat Téwél nganggon yadnya magejaran. Oh, yén di Téwél nganggon yadnya magejaran. Apa ngaranné? Sing tanggung-tanggung yén di jagat Téwél mayadnya. Oh, sing tanggung. Péndah. Apa? Jagal mangsa. Oh, jagal mangsa. Péndah. Jog téléngin telung tali. Wah, keliu. Pang taén yadnyané uyak céléng. Tawang di telung tali. Telung tali itu. Céléng lugur. Taliné telu. Iya. Kadén. Kadén nak telung tali, telung tali. Alah. Tepuk tangannya mana? Ah, tanggung, tanggung. Mara setegongan istirahat. 2 jam lebih, sing dengil-dengil liwat kamelih. Nah, tugas, Bénang di primus man pesu, jengkel mati lah. Gamel mati. Oh, ada aja nih. Hah? Iya, ada. Keren. Pengayah rejang renteng ngemanglah. Oh. Pengayah ke rejang renteng. Bang Wayan gelar. Oh, gelar apa, Bang? Pih. Pih. Beli primus tumbén ngayah. Oh, primus. Tawang primus. Ah, primus, pri. Primus. Ah, primus. Pria bungut samrah. Cocok, pas, pas. Pas. Karya di Téwél, sing perlu ngalih pengobén, kan? Terkenal di jagat Téwél. Halayangan makejang suba melah. Banyak, Bung. Sad kayangan, tri kayangan, kati mrajan-mrajan, sanggah-sanggah masing-masing makejang luung. Luung. Né tawang ci. Ah, apa ngaranné? Di sini pusat arsitektur tradisional Bali. Tepuk tangan untuk saya. Oh, pusat arsitek di sini. Ya, Bro. Cara di Téwél lagi. Apa? Asta kosala kosali. Oh. Asta bumi. Asta bumi. Makejang sikut-sikut. Sanggah sikut rumah, sikut parhyangan, nganutin sukat soang-soang, manut tekén asta kosala kosali. Tepuk tangan untuk arsitek. Di Ketéwél termasuk nyangka. Setel artiné wewangunan Bali jadi Ketéwél. Tinggi, tinggi barometer. Oh, barometer, meter. Contoh. Tuh, barometer tuh contoh. Apa sing ada Téwél? Apa sing ada? Wah, apa sing ada di Téwél? Apa sing ada? Inan pengrajin. Oh, pengrajin. Dari ujung ke utara sampai ke selatan, dari timur ke barat. Hah? Satu-satunya masyarakat Téwél sebagai contoh di bidang kerajinan. Tepuk tangan. Oh. Di bidang kerajinan masyarakat Téwél nungja. Oleh kaja ke telur, oleh daging ke telur. Itu pengrajin. Ah, Bang. Uli tuni sayu-sayu ninggal. Mangkal pangdain mau Wéh, sing kami nak karya agung kenen mau oke-oke. Iya, iya, orang ada sini. Sejago di Téwél, yadnya nih terimbas. Bukan umat agama Hindu yang menikmati yadnya di Téwél. Nyén yang menikmati? Termasuk agama non-Hindu menikmati. Tawang ki. Dija ada unduk. Pemerataan ekonomi, dija yadnya né bergulir. Di sana ekonomi berkembang. Oh, dija ada yadnya, dia berkembang ekonomi. Oh, ada gitu. Angker ini di Téwél. Oke. Ngejang-ngejang kesenian kan panitia tuh. Pas liu ada ayah-ayahan. Oleh di jeroan, di jeroan udah pos ada kesenian. Barang masuk semua ada. Pokoknya dia banyak. Sebenarnya bakti Déwi ini. Nah, oke. Nimo sosialisasi. Oh. Pengembangan. Oh, kan sosialisasi kan dan pengembangan. Pengembangan seni. Oh, pengembangan seni. Penggalian seni. Penggalian seni. Oh, pelestarian seni. Dan melestarikan. Kan penting nih yang melestarikan. Angkal ada paguyuban PSB. Oh, PSB itu? Wadah Seniman se-Bali. Oh. Makejang seni. Hah? Anak-anak tawang ki. Nah. Mayadnya di Téwél. Nah. Makejang kanti ke Sulawesi. Dija ada wong negara nak karya di Ketéwél di Sulawesi makejang. Anak-anak tawang ki. Apa? Busung ibung, guys. Mayadnya di déwék. Mayadnya di déwék. Prancis. Bas joh to. Ada ranang bawang ni. Apa ranang? Kalau bayar Prancis ya, is. Oh. Apa bayar? Oh, PKK lah. Bener. Magenjaran mana? Mayadnya di déwék. Dia ke déwék mayadnya. Magenjaran ke Banyuwangi. Apa ranang? Busung nyuh. Apa adané? Taluh, Mas. Oh, tekan nyuh taluh tu. Oh, magenjaran di Banyuwangi. Boleh Banyuwangi. Antara efek yang di déwék. Semua umat menikmati. Nah, raos, nah, raos. Hei! Nah, raos. Saya Gus Mandi. Oh, saya Gus Mandi. Tahu ada lawang? Lawang? Apa? Wakil mana utusan? Oke. Dadi panitia. Panitia. Nyang ngerem para ayah-ayah ini. Oh, cocok, cocok. Nyang ngerem. Wayan juga kan. Aku pun nyang. Jago ini. Ada. Ngerti, Ki? Sing dadi ngawang-ngawang. Dadi ngawang. Atur parkir. Oh, parkir. Ijo nomor mobil. Ijo nomor mobil. Ijo nomor Honda. Ijo sepeda motor. Ijo nomor penampilan. Oh. Tertib. Tertib. Iya. Ayo. Cius. Iya. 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 Hei. Bener, pesanan kau jadi dah. Kau di sini. Yo, lah modal dino. Masa lengkap. Nah. Masa lengkap. Cuk, cuk. Iya, iya. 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 Pengaya agak liu, berbawa buka dan tiang, ya apa sih? Aduh. Udah pada aja mau janji udah kalau raya. Gas, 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 gas. Pun yang nyone. Nah, nah. Oke, oke. Pengayah jak liu, ketungket isi bel. Wayan, Wayan, Wayan pengayah. Wayan pengayah. Duh, ada karya. Oh, ada karya jadi di sini kedewek, karya gede, macam oleh karama, Wayan pengayah. Itu kan tugas doman. Pengayah. Konden, Pak. Dadi tunas karuan apa bapak ke panitia? Bang, surat. Oh, surat kaya, Bang. Oh, ini bikin surat, ini nang kaya suratnya. Uli puri. Oh, uli puri. Ya, tapi rumahnya di sisi. Ada puri rumah di sisi. Dia nggak sampai pulau ada puri. Oke. Di samping pura ada puri. Bukan puri. Oh, ne puri, ne puri, ne puri, ne puri. Yang puri. Hah? Ne puri. Aduh, ne puri, ne. Ne nang wayah puri. Sik. Yang puri. Sik. Oh, ne puri. Ne puri. Ne puri. Oh, tapi puri kan ada pura. Ada ne puri. Di samping puri ada pura. Coba puri. Hah? Puri samping puri itu ada pura. Maksud ya, nih, ya. Ada yang maksud ada surat, gitu. Oh, ada surat. Uli di Pisiring. Apa? Ke Pisiring. Pisiring. Mengego. Oh, Wayan Menego nih. Ada. Cuk, nih, orang. Ada. Bangko orang kawan nih. Para kita dewe dia penting Menego. Oh. Sorong Menego ada di sini. Oh, Sorong Menego ada. Nelayan ada. Nelayan ada. Ini musuh Menego. Ngudiang Menego ngelah musuh. Ya, di bumi harus ada musuh. Sing ada untuk gitu. Menego sing ngelah musuh. Ada. Apa musuh? Ya, Menego sing ngelah musuh, musuh ne gedeg dan raga to sempurna. Dija ya ada unduk, yen musuh gedeg dan raga to sempurna. Iya, nak musuh to sempurna. Ngudiang musuh sempurna demen lengah. Jangan takon nang Wayan. Hah? Ada tukang aduk. Ah, tukang aduk. Lu ngapa sing aduk-aduk? Oh. Tukang aduk. Ah, tukang aduk. Nang Wayan lah mémé. Ah, lah mémé. Yan anak. Benar. Yan maduk kan dadi nang Wayan. Iya, apa sih dia? Kaos. Iya. Nah, nah. Jadi ada perang jago di sini kan dua di Arjuna di Bali. Ah. Kemudian perang ada, yadnya luung di Bali. Yadnya luung di Bali, di luar negeri ada perang. Pendéga ngelah musuh, musuhné tawang. Apa musuhné? Tukang layang. Ada pengawan sih, deh. Iya, tukang layang. Iya, pendéga ngelah musuh tukang layang, ya. Tukang layang kan angin barat, angin barat pendéga. Nah, bang idang menék layang angin barat. Iya, angin barat pendéga, sing idang, Pak. Oh. Ini raga namanya, ya, luung semuyung sembahyang takut. Oh, benar. Penonton pun 6.000. 6.000? 5.000 sing ada untuk. Nak suba lesu, nah, di Bali tekannya ada proyek-proyek luar negeri itu. Ada nama-nama luar negeri itu nak di Bali tekannya. Iya, ada. No. Ya, jadi ada di Kipit itu, nang wayah di bini perang apa tuh? Ah, Rusia ya, negara Rusia ya, aku Ukraina. Nah, di Bali tekan itu. Iya, ada no. Rusia itu nak di Bali madan rahasia. Rahasia di Bali apa kamu dari Rusia. Ané ajak perang to Ukraina. Ukraina. Itu dari Ukraina. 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 Sepak bola, eh. Sepak bola. Ya, jadi kan ada karya sibuk nih. Ah, benar, sibuk pekerjaan. Uruguay. Megaé temu, megaé temu panitia sing ngoyong-ngoyong. Nak sibuk sing yo Uruguay. Uruguay nih, megaé panitia kéné ngaé, kéné ngaé penyor kan Uruguay. Apa keluar negeri madan Uruguay. Yén kéto, tekan gambar kan sing ada ngerokok. Kena wayah ngerokok. Ngerokok, ngebul-ngebul, baik langsung bongkon. Nah, di Bali apa kamu madan ngerokok? Adan negara Maroko, adan di sini Maroko. Makanya Bali, BALI. Nah, Bali, BALI. Bagus, Agung, Luhur, Indah. Oh. Oh, Abang liu di sini. Oh. Abang liu di sini. Ngajak malu di pada ke Bali mesti, Mak. Bali itu? B. B babi. B babi, B babi. A. A. Ayam. Ayam. R. R. Tawar. Tawar. I. I. Ikan. A. Asal ilang huruf B itu besik salah satu Bali, wuh, di Bali. Iya. Iya, ilang huruf B, Bali itu kéngkén. No, Ali. Hah? Ampura membuka kota lama, Ali. Ali. Ali Imron, Ali Imron, apa? Oh, Ali ini. Ali. Oh, oh. Bali yang inilah. Ah, ini lah. Bal. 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 Kasus di Indonesia pasti yang selesai kalau bal oper sana, oper sini. Heeh. Kan sepak bola Indonesia juaranya. Lain. Itu dia, dia sini nggak order. Baru Indonesia. Gila yang kembali ya, gila. Itu sepak bola Indonesia kan juara. Ada di play. Udah ada di play. Iya, di ini di Gianyar apa ada nih? Persegi. Persegi. Dia juara dunia. Persegi itu siapa? Persegi, Perseda, dia juara. Karena misi per. Per artinya tengah, 1 per 2 tengah, 5 per 10 tengah. Tengah apa? Dia sepak bola Indonesia tengah, tengah. Tengah sepak bola tengah tinju. Asal kalah menjago orang. Dia nunggu dia itu di demi kering di kerobokan aja kan, tangan aja kan, ya kan. Ya, dia itu di rumah dia kan, masuk PSB di kerobokan ada madan Persekalo. Persekalo. Persekalo, persatuan sepak bola kalah rontok. Kacau. Ya, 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 luar negeri ada, ada. Ada. Barcelona ada. Per Barcelona ada. Per MU ada. Yang taktik itu karena di luar negeri juara, taktiknya lu. Taktiknya apa bedanya dia di Indonesia? Indonesia. Yang di luar negeri 4-4-2-1. 4-4-2-1. Empat nyerang. Empat nyerang. Empat bertahan. Benar. Dua back. Satu kiper. Satu kiper. Indonesia, oke, satu 10. Satu kiper, 10 nyerang. Nyerang wasit. Asal kalah wasit cecak. Kan. Kan. Sing ada satu 10. Makanya raga ngajak, ngajak di Bali berdesa apa dane, berdego tuh. Berdego tuh. Aku ajak-ajak ini sing ngenal orang sasih. Kemudian ajak-ajak ngenal sasih. Buah-buahan sing ngenal sasih. Dia sing ngenal sasih itu apa? Nyo. Nyo. Biu. Biu. Tebu. Tebu. Nah, jadi ya, mau merasakan soda, dia madan buah alat. Buah alat. Ada buah alat, buah abian, buah rumah, buah gunung, buah bekas. Buah bekas. Mulai-mulai. Oh, ya, keren tuh. Buah abian lén. Hah? Buah bekat lén. Buat rumah lén, buat rumah lén. Dija, sing jangan takon dia, dia dija lén, lén itu. Iya, iya, cara saya kan lén. Di betén aku nak ngon perani. Apa perani? Tebu. Buat emas tu. Oh, ayo, waduh. Apa kaya ada liu belum gitu? Yén gitu. Oh. Iya, kita ada panggilan berjalan ya, ya, ya. Oh, dong sana petugas, nah. Petugas, petugas yang jalan, ya. Jalan, jalan. Ayo jalan kiri, kiri. Ki, ki, ki. Dikit, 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 dikit. Wéh, dikit, dikit, dikit. Héi. Mabanding to ki, mabanding, mabanding. Ngapa pemeloncok to ki mabanding? Héi, woi. Dini ki, dini ki. Héi. Néh, néh, urut kau lihat. Woi. Aja anak tua kaya ni. Ih, ada kamar. Apa? Iya, kamar. Bangun nang sekolah ada kamar. Apa kali? Wéh. Ih. Bener wong nak eling tuni. Tiang boleh tuni, raos ki, ki, mai lakon ki, ngayah ki, pakai ruang tuni, siapa ngomong? Boleh tuni. Ah, eling tuni. Kok ada kemangan ki? Hah? Ada kemangan ki. Oh, becik. Oh, kopi. Hah? Kopi. Ada. Ada. Iya, ada. Hah? Iya, ada. Di warung ada. Kedule berarti demen. Ah, demen sang. Demen sang. Demen, demen sang. Adik kuda apa sih kedule kan? Adik. Nah, kemudian aku lagi kuda kursi. Ya, ini demen. Kedule beli apa ke warung. Oh, ini, ini. Oh. Ya, aja. Iya, iya, apa? Kenapa dong? Kawitan truna. Oke, truna. Oh, bayu katanya. Oh, oke, truna kayu gedé. Bayu katanya. Benar. Ah. Apa kayu kecemak? Ah, segala pekerjaan jadi ambil. Kecemak kayu. Ah. Banding ketun bulan di beban atau yang beban nih. Bulan di beban. Tawang. Ah. Di lima tengah ebon. Lima tengah ebon nih. Otak. Aduh. Naga otak. Oh, naga otak lima. Naga otak. Jadi di dua. Ada tengah mana, tengah mana? Naga kena, apa, naga. Oh. Ada lima. Ah. Kulmak naga. Ah, ah. Jadi yang asik ya. Media ini diperkecil, dah. Iya. Ah, pidan bengkoh jadi jenik. Pantauan gitu. Ah. Ini pidan gedé dan sopir truk antap tuh pulas. Yang ada sopir truk yang gedé bahasa antap, antap pulas. Ya, jadi itu jangan antap sopir truk. Lalu, jangan bikin mampu. Otak. Ngejalan taluh, belah, kan, no? Oh, datar capung kan, keren, kan? Aduh, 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 aduh. Woi, nama kawan, kampung rasa. Oh, arak, segala yang minum keras-keras. Nomor satu. Nomor satu. Oh, jak, cepok, oh, ya, jak, jak, jak. Apa? Muat masuk ke rumah sakit di Rembang. Di rumah sakit para dokter né, ampun vaksin ngantuk. Dan tadi anu, dané kuda. Nah, berarti ibus itu apa ngangkut? Arak, ampun. Kemudian ibus mengenai jarak. Éwér, ada kan. Apa dané suster, suster, ada éwér, ini kan. Oh, siap, awak, awak. Ada suster punya gawat. Ganti ibus, ya. Ganti apa, mau ganti? Arak, oh, arak, tuh. Pemerintah, apa dia? Bukan, oh, bukan itu, itu. Kata siapa? Itu, itu benar. Dan makelo, yang gelap. Ada sih, nang kasih jawab makelo gelap. Bang makelo, lepas nemu, ya. Duh. Ada yadnya, ada yadnya. Yadnya, yadnya. Yadnya gedé, yadnya. Apa benar yadnya? Oh, apa yadnya? Apa yadnya tuh? Musuh di manusia, yadnya tuh. Yang yadnya musuh manusia, ini ngaé, kan? Ya, ketawa, gitu. Hah? Kéngkén jalan merangan, yadnya, orang jalan. Oh. Yang tawang musuh, kéngkén jalan merangan, ya, yadnya tuh. Kalih, ya, kau udah kanding. Oh, udah kanding. Ada sing malu. Ada sing malu apa? Ibunya tuh. Oh. Apa udah kanding? Oh, kanding nomor dua. Nomor dua lantas. Si kuburan, ada soroh apa? Muluh, mentanuh. Oh, kuburan masih anggo nganti, rikala raga mayadnya, kéwala pilih. Pilih. Mentanuh. Ada soroh apa? Muluh, mentanuh. Ada nomor telu. Nomor telu. Di Balo Dawa. Di Balo Dawa. Panjak. Oh, panjak. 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 Ada nomor empat, ada. Nomor empat. Sang Hyang Suara. Sang Hyang Suara itu. Suara dukun. Suara dukun, Pak, ada. Suara gong. Gong, Pak, ada. Suara kidung. Nah, kidung, pesantian, gong, Pak. Oh, suara apa, ada bajra. Oh, suara bajra. Ya, bajra di depan ada. Tuh, dia kira gong alih, mengganti penyanyi. Kemudian mengganti ke penyanyi. Tidak, penyanyi itu, apa, ada kesukaan, tadi ya, kelapa. Oh. Kelapa, kepala, dia nomor, lur, di otak, lur, otak di sini. Otak. Otak, kan kita otak. Anggon ngaé jelék. Oh, otak ada anggon ngaé apa tadi? Anggon ngaé apa tadi? Ah, ngaé jelék tadi. Ngaé jelék tadi. Di punya nyuh begitu. Oh, iya, iya, iya. Uling diakah ngantang ke ising, ngantang ke musuh, ngantang ke tanyuk, ngaé menghormati dadi apa nih ya. Oh, itu lengkap nih penyanyi. Ke maka, ke mawit nih raga harus lelek si penyanyi. Ide kanti ke ide kanti. Ide kanti, penyanyi. Yén bébék lantas. Bébék tuh. Kalau itu bébék, ya. Ya. Tuh, anggon berkanti. Anggon berkanti. Kemudian bébék siapa berkanti? Wih, bébék ada yang siap, ada yang madan bawa bulan suci di tatkala ya, dong, karena ya. Oh, panjang, itu bakal nanya. Nah, nah, tidak ada apa. Orang masih ada. Apa ada uang lagi? Ada hari purnama. Enggak, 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 enggak. Nugraha. Mengejar tadi ratu karya panjang-panjang. Oleh ditua, panjang, makejang gumanti ngatur ayah. Ada makejang, makejang, panjang, panjang, pada dadakan pangidang yadnya. Boleh dijoy banyak nih, kata saya. Ah, iya. Oh, yang dijoy, dijoy. Kau nak tawang, ya, kau. Oh. Oh. Kira-kira nama yang di kedewek? Oh, di nyebrang, di nyebrang. Lancu gitu, lancu, liu, lancu. Apa udah lancu? Melayu. Lancu. Lancu apa tuh? Lancu ombak gitu. Lancu jenis-jenis kokok gitu. Oh. Iya, di putih kokok gitu. Oh. Tapi yang di cewek gitu, di sini, di apa, di pasir gitu. Oh, di pasir itu. Iya, di lancu itu. Iya, lepeh mulu gitu. Apa? Lepeh mulu. Lepeh gitu nah. Lancu gitu. Oh. Nah, sika nak lekad di Mesir. Oh, lekad di Mesir. Asli di Sukawati. Gitu. Dija ada umpama luar lekad di Nusa asli di Sukawati. Si gitu. Wayan lengeh lengeh. Sing lengeh, Wayan lengeh nampi gitu. Nah. Iya, jangan lengeh nampi. Gitu, gitu. Asli Wayan di Nusa. Nah. Lekad di Sukawati. Iya, asli di Sukawati, lekad di Nusa gitu. Gitu, ya. Iya. Jadi bakal nemu dia, dia, gitu. Nemu dia, dia jadi. Iya, wah, iya, dia, gitu, nak ageng ni, siapa bisa, dia, ageng bisa, dia. Oh, iya, ageng gedé jadi. Gedé jadi, gitu, 200 tahun yang lalu, gitu, nah, itu. Oh, juga, satak tiban yang malu. Iya, 200 tahun satak tiban, gitu, nah, aku bangun kali, ya, manca, wali, gitu. Oh, gitu. Baik, melah manca, wali kerama, manca, wali kerama, dah. Nah, itu ada bahasa ibu, ada di rumah, gitu. Oh. Di mana lahir, di sana bumi, di Jawa, gitu. Baik. Itu namanya gitu, laku-laku gitu. Nah. Maju gitu, mana tapi bulan gitu, mendadak gitu. Oh. Jadi, ya. Ah, ayo. Nah, itu makanya. Yang ngerti sih ini aneh. Ada aneh gitu. Oh, yang ngerti. Nah, ini masih gitu. Gitu. Oh. Ini nah, selanjutnya, wus karya ageng nih. Masuk ke karya ageng, eh? 45 tahun yang akan datang, gitu. Oh. Ini kematian ya. Oh, jadi 45 tahun. Ada pun kematian. Dia dari kerema, umur Wayan, umur sika masih singan, bokeh nenek. Jadi regenerasi pengelanjutan. Oh, generasi, ya. Yadnya, ya. Yadnya yakin adanya dasar niskala yang abadi. Oh, yadnya itu dasarnya udah niskala. Niskala yang abadi gitu. Atas dasar kesepakatan tulus ikhlas ngajur hanya. Masyarakat ajak-ajak maka sami ke dana ratu Ida Dané sareng sami, suyung ngajur yadnya. Hanya 3 bulan berselang ini luar biasa. Presiden nangun yadnya yang megah sekadi puniki, niki ketulus ikhlasan krama ring jagat kedewan yang luar biasa. Ah, 3 bulan. 3 bulan itu. Ngidang yadnya gedé kéné mas. Sih, Ida Sang Hyang Widhi Wasa para leluhur Ida Betara Langit ngicén wara nugraha itu. Nah. Memargi kéné gitu. Ah, iya, iya. Atur pakelem di Gunung Agung, di Gunung Batur gitu, di segala gitu. Kebo gitu, katiklah, kebo gitu, kepuas gitu. Apa? Lebih gitu. Peranda kan 26 gégén waya gitu. Oh, Ida Peranda 26. Ya, ada liu di kasih nenek gitu, kalio gitu. Mula nak di Peranda putih batu tu pitu ada Peranda. Itu dengan bukan Peranda pun waya. Ya, ada kamu kamu seperti apa gitu. Oh. Tapi kamu itu 10. Cuma boleh ngumpul itu rejang ini, ini rejang gitu gitu. Bikin Peranda gitu. Bos pakai sekali aspal gitu. Beragam gitu, itulah proses namanya. Itulah proses namanya. Oh, itu proses. Harus tidak menikmati proses. Nikmatilah segala bentuk proses apapun terjadi itu adalah masuk kerja wara nugraha. Dumugi yadnya bagi Anda sida sidane dong. Ah, gitu. Betul. Nah, mulai itu kita bekerja apa nih buin bakal ada apa? Apa nih bakal ada buin? Ada pinaka parahyangan suci pinaka kaping ungkur, ya. Pura Giri Jagat Nata. Oh, Pura Giri Jagat Nata ulah. Ida Déwa Agung Madé Karna, Ida Déwa Agung Madé Anom Karna. Itu membangun malih parahyangan pidan gitu. Oh, ada pidan tu. Cerita gitu lima gitu, nama semua di sini. Oh, di sini. Ya, jadi ada pakai generasi jadi. Harus mengingat. Mengingat, jadi cara mengingat mana? Oke, oke, caranya. Betul, ya. Oh, ya. Ya. Rakyat yang jitu, JITU. Jitu itu JITU. J, J, jujur melaksanakan yadnya. I. Inovasi dalam mengelola pembaruan sesuai dengan perkembangan situasi saat ini. T, lantas. Tekun melakukan ayah-ayahan sesuai dengan keperluan kebutuhan apapun yadnya itu. Oh. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita sareng sami. Oh. Ya. Jadi, panjangnya sampun mamargi. Oh, mamargi yadnya. Mamargi, yadnya. Oh. Bukan nenek kula, nah, boleh. Munut Ida Betara, Ratu Lanang, Nunas Pura, Ratu Lanang. Oh, sampeyan si Boban, ngayah. Sampun kepica, gitu, luar biasa. Ini kita ini nasi raga seni, apa dia bakal aturan? Presiden aturan, itu bakal aturan. Aduh, aturan. Tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Jadi, mapan suba yadnya, mau margi adat, suba senang idon, Ida Déwa Agung Madé Anom Karna, lagi bajang, ngamargiang yadnya, sendiri. Parisentanan Ida Dalem. Ya. Oh, iya. Ada Banjar Pemucuk ini di Kedewa. Ada Banjar Pemucuk, Banjar Pemucuk. Puserin Banjar. Oh, Puserin Banjar. Banjar Puser. Banjar Busa. Kesuwen-suwen mawasta Banjar Busa. Dadi suwen. Oh. Busa dan Banjar. Banjar. Dadi Banjar Busa. Ya, gitu. Ini bagus. Adi Anom Karna ada kayun ngeluanan parahyangan. Oh, sing kayun tidak membangun sebuah puri di ngeluanan. Ah, di luar dados deh. Oh. Itu ada Sior Singgih. Oh. Ini pidan Ida Betara Lelangit ngicén Sior Singgih. Benar. Tanda titinan tebak. Benar. Jadi, dalam generasi Pak ikuti dengan hal itu. Nah. Itulah seni dan budaya kita miliki. Adiluhur, adiluhung, adi yang bermanfaat untuk kita sareng sami. Oh. Ini jadi jalan pamitan dari kita. Benar. Mapan karya margi wayang. Setuju, ini wajar. Sama yadnya suba antar margi, pengayah beliau masih ngatur raya. Ingat tanggal 10 nak pemulihan hadiah, pemulihan hadiahnya sekilo, betul. Ada kupon, eh? Ah, kupon ada. Oh, bayar kan kupon? Kira-kira ada. Oh, jangan ada kupon, aku bisa. Nah, awak jeneng muni sing perlu kupon. Oh, iya, jeneng muni sing perlu kupon. Sing perlu. Aja, hadir, kan? Hadir, kan? Ah. Tanggal 10 kita nak pemulihan hadiah. Oh, pemulihan hadiah. Dengan boleh tidak betul, Mas, sejak kecil. Oh, oh. Jadi lu buat kosan. Hah? Jadi lu buat main aja. Ah, itu ya. Jangan, jangan beli jadi. Oh, gitu. Ya, jangan beli jadi pamit lagi, tidak bisa sami. Iya, akan biasa punika atur-atur drama tari topéng sané kaayaan antuk paguyuban seniman Bali. Kirang langkung atur titiang nunas geng sinampura, utama ring pungkur ring kaki di rumah gede, inggih, nunas geng titiang, inggih, kirang langkung atur titiang nunas geng sinampura. Mugi karya margi antar sida, sida langgeng karya. Inggih, karya sapunika. Om Santi, Santi, Santi. Om.